Estudante feto sira husi Eskola Sekundáriu Jerál FINENTIL no 10 Dezembru sente la seguru ho konflitu ne'ebé sempre akontese entre eskola rua ne'e. Preokupasaun ne'e hato'o husi estudante Revane Rangel ba jornalista sira liga ho dezentendimentu ne'ebé sempre akontese iha eskola rua ne'e. Governu tenke sai mediadór ba eskola 10 Dezembru ho FINENTIL, hodi rezolve konflitu entre eskola rua ne'e, tanba estudante feto sira mak sai vítima, bainhira mosu konflitu, halo sira sente la seguru. Nia mós husu atu tau atensaun ba estudante husi eskola rua ne'e, oinsá mak bele fó formasaun ba sira, hodi forma sira-nia karakter ne'ebé gosta kria konflitu ne'e. So, FINENTIL, estudante ida ne'ebé hanoin negativu sira ne'e, tau hamutuk para halo fó formasaun sira ba sira, para forma karakter foun ba sira, hodi forma foun fali sira-nia hanoin ne'e, labele halo konflitu demais ba jerasaun foun. Ne'e tanba ami sira sai vítima ba sira-nia problema sira. La seguru. Tanba kuandu ami sai, liuliu ba ezame. Ezame hotu ona ami sai, sempre ema tuda malu. Sira hein kedas ami iha ne'ebá, i ami mós hein fali sira mós iha ne'ebá. Jadi sira-ne'e tuda malu bá mai, hotu fatuk ne'e halai ba ami, ba be komunidade sira ne'ebé la koñesidu sira-ne'e, entaun kuda kona-ba ema nia motór, kareta, jadi ida-ne'e ami la seguru tebes. Maibé ami hakarak mós halo sujestaun maibé Vise-Primeiru-Ministru ne'e tenke sai mediadór ba ami-nia eskola, entre eskola rua ne'e, para konflitu ne'e labele hamosu tanba se be diálogu ida ohin loron ne'e la hatudu katak ohin ne'e problema ne'e hotu ona. Maibé halo diálogu ne'e labele para, maibé kontinua, kontinua ba para fó hanoin fatin ba be estudante sira. Sira be gosta halo problema ne'e, mane de'it ka ho feto oan sira? Ai, feto sira hotu. Feto sira, kada vez ami sai bá ne'e, sira ho ami, tanba de'it farda ida-ne'e, ami tau, entaun sira haree ami odi, se ami mós la hatene buat ida katak sira, sira tuku ami mós tuku ona, tanba feto, feto. Jadi, mane tuku ami la di'ak uitoan tanba iha feto, ami feto. Jadi, Hatán ba preokupasaun ne'e, Inspetór Xefe Komandante Eskuadra Dom Aleixo interinu, Domingos Pinto hateten, Eskola FINENTIL ho 10 Dezembru hetan responsabilidade másimu seguransa husi Eskuadra Dom Aleixo, nune'e wainhira iha konflitu ruma, sempre hola atuasaun no foti medida. Hetan responsabilidade másimu seguransa husi Eskuadra Dom Aleixo, de vez em quando sira iha dezentendimentu ruma, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Eskuadra Dom Aleixo, sempre hola kedas atuasaun, no hola medida ida ne'ebé ke dala ruma tenke atu halo duni. Mezmu ke dala ruma nia konsekuénsia ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste tenke asume, mas ida-ne'e mak Polísia Nasionál Timor-Leste nia knaar. Tanba ami Polísia Nasionál Timor-Leste la konsente ami-nia an katak fatin ida atu Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e hanesan fatin atu mai buka osan. Autoridade lokál sira atu bele garantia seguransa iha eskola rua ida-ne'e. La signifika katak eskola rua ne'e estudante hotu-hotu komete iha krime. Lae. I hanesan komandante eskuadra, ha'u diskorda ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.